The numbers of armed conflicts and displaced people around the world are rising at an alarming rate. We need to be at our best if we want to have a positive impact. That means we might have to change a few things about ourselves as an organization. Change can be scary, but it's easier when we change together. With that in mind, I invite all of you to become action plan champions. If a club in your district isn't active or it's losing members, maybe it's time to start a new club that fits better with the community. Ask club members what they want and bridge that with the community's needs. Just because a club or district hasn't changed in a while doesn't mean no one is hungry for change. You have an incredible opportunity as district governors to empower club members to make improvements. Check in with club members in your district. Ask them about their club experience and what can be done to make it better. And consider talking to leaders in your communities who are not yet Rotary members but should be. Maybe they don't know about Rotary, or perhaps the current club structure in that community isn't the right fit. You might find that some members don't feel like they truly belong in their club. And that's why expanding our commitment to diversity, equity, inclusion, and belonging is so important. Anyone who has the heart and hands for service belongs in Rotary. And I hope you'll join me in opening your arms to future people of action, even if, and in some cases, especially if, they don't look or act like typical members of your local Rotary Club. Years ago, I was in the Dominican Republic helping to install water filters. Two young boys watched as dirty water entered the filter in one end and emerged clean out the other end. I will never forget the first time we stopped the water flow. One of the boys grabbed my sleeve and said, lady, show me that magic again." Obviously, the water filter wasn't magic. We worked hard to transport those filters, install them, and work with the recipients in the area to maintain them. But those boys knew that easy access to clean water would change their lives. Knowing that I played a small part in that certainly changed my life. And that's why our annual theme is the magic of Rotary. Now, don't misunderstand me. We are not going to grow membership, end polio, or bring peace to the world by waving a wand and saying some funny words. It's up to you. You create the magic with every project completed, every dollar donated, and every new member inducted. The magic of Rotary can encourage whatever drives your local clubs. I love my Rotary family, and I can feel that love in this room. That's why I know that you are capable of making every club in your district simply irresistible. This International Assembly won't last forever. Make the most of even the smallest moments. The briefest connection could result in a lifelong friendship. The simplest lesson could change your entire Rotary career. Don't let these opportunities pass you by. And when we return home, let's change the world by embracing the magic of Rotary.
私たちは行動人。課題に突き当たったら手を取り合って解決します。世界の課題に取り組んでいますが、自分たちの課題もあります。全世界の調査で今日のロータリーとなりたいロータリーの姿に大きなギャップがあったのです。ロータリーには強い土台があります。でも成長の可能性は無限です。新しい行動計画はこれまでと違う考え方で、もっといろんな人が参加し、可能性を広げることを目指します。4つのことを優先します。インパクトを大きくすること。今の世界はイノベーションやソリューションを必要としています。データも重視します。社会に奉仕するだけでなく、その結果を測ることでもっと大きな成果を目指し、活動を人々に伝えていきます。参加者の基盤を広げることで多くの人を迎え入れ、まちづくりや自分の成長を目指す人たちを新しい方法で結びつけます。ロータリーで期待以上の経験ができるように積極的な参加を促していきます。適応力も高めます。自分たちの価値観を守りながら変化の先を行くことで新時代をリードしていきます。この行動計画は野心的なものです。でも私たちならできます。協力し、計画し、行動すれば地域社会を、そしてロータリーを新次元へ導くことができます。ロータリーは進化しています。世界を変える行動人。その意味を世界に示していきましょう。ロータリーは個人的、職業的、そして組織としていかに成長できるかを常に考えています。答えはシンプルです。ロータリーの成長にはより多くのロータリークラブが必要です。エニータウンという町を例にして考えてみましょう。エニータウンは人口10万人の町で一つのロータリークラブがあります。クラブは一つですが、ロータリークラブの会員となるのにふさわしい行動人が何百人と存在します。これらの人は行動意欲を持ち、ロータリー会員としての基本的な価値観を共有しています。では、なぜこの人たちは会員ではないのでしょうか。エニータウンロータリークラブの例会は月曜です。エニータウンでは月曜の例会に出席できないリーダーが多くいます。そのため、この人たちは入会候補者から外れてしまいます。例会が月曜の正午だったらどうでしょう。月曜の例会に出席できても正午は無理という人がいます。これでクラブへの入会候補者はさらに減りました。他の人たちは昼食例会で託話を聞くことに関心がありません。奉仕活動に熱心ですが、伝統的なクラブでの経験を求めていません。エニータウンロータリークラブが間違っているというわけではありません。地域社会の特定の人たちにとって魅力的でないというだけです。今後も成長を続けていくには、
変化を取り入れていかなければなりません。エニータウンには入会候補者が大勢いるので成長の可能性があります。資格を有する人たちの半分以上が会員となるのにふさわしい人です。この人たちは地元でより大きなインパクトをもたらしたいと願っています。でも自分に適したロータリークラブがありません。エニータウンで新たなクラブを作り、例会時間や場所を変えればロータリーの秘められた可能性が全開するでしょう。私たちは行動人として参加者の基盤を広げ、地元のすべてのリーダーに機会を提供しなければなりません。私たちは共にロータリーの成長を目指します。